Ok. Donc, vous préférez parler de quoi en premier le... C'est égal. Ouais. Alors, la French Hoft... Non. La Freundschaftshus. Fresh... Voilà. Freundschaftshus. Freundschaftshus. La French Hoft... Freundschafts. C'est le problème de l'accentuation. Ah, C'est ça. d'accord. French Hoft... Freundschaft, c'est sur Schaft. Suisse. French Hoft... Freundschaftshus. Suisse. Freundschaft. Suisse. Suisse. Ok. Je commence comme ça. La décision d'implanter cette usine, la Chemische Werk München, dans la forêt de Markolsheim, remonte à... Pardon. Solange Fernex, qui était une militante écologiste vraiment très engagée et une des fondatrices du mouvement écologiste en France, a découvert le projet d'installation de l'usine de la Chemische Werk München dans la forêt de Markolsheim et a commencé à rendre sensible, bien sûr, l'ensemble des autorités, surtout des militants. Il y a eu une occupation de forêt qui a eu lieu, qui a commencé en 1974, en septembre 1974, et le temps passant, le climat devenait de plus en plus difficile, donc l'hiver arrivait, il faisait froid. Donc pour permettre d'abriter les personnes qui étaient présentes, il a été édifié un genre de halle d'accueil qui s'appelait le Freundschaftshus, la maison de l'amitié, avec un feu au milieu, donc il y avait un trou en haut, un feu au milieu, et puis les gens se mettaient autour. À l'époque, les frontières étaient encore fermées. Vous ne passiez pas la frontière comme maintenant. Il fallait donc toujours présenter les papiers, les voitures étaient parfois fouillées, et le passage de la frontière était très compliqué. Ce site a été occupé conjointement par des Allemands et par des Français. Donc ce passage de frontière s'est fait. La population qui est venue occuper ce terrain était une population très diverse. Et ce qui était fantastique à l'époque, qu'on a malheureusement moins vécu par la suite, c'est la présence du monde agricole. Donc les paysans étaient là, que ce soit les paysans du côté alsacien et aussi les paysans du côté allemand, qui venaient avec leurs tracteurs. Les femmes étaient présentes constamment, des femmes parfois âgées. Et à l'époque, les femmes portaient encore des fichus. C'était tout à fait extraordinaire. Et elles faisaient toujours quelque chose. Donc elles tricotaient. Elles étaient assises sur des chaises et elles passaient leur temps à tricoter, à avoir une activité manuelle, puisque les femmes ne peuvent pas rester les mains inoccupées. Et à cette population plutôt rurale c'était adjointe aussi une population plus urbaine, avec les étudiants, les militants de gauche, d'extrême gauche, les militants écologistes. Et c'était aussi la période où est né où sont nés les courants régionalistes, les courants culturels régionalistes dans toute la France, que ce soit en Bretagne, au Pays Basque, en Occitanie, et bien sûr aussi en Alsace. Et ce courant régionaliste s'est aussi retrouvé sur ce terrain de lutte et ont émergé des personnes qui, bien sûr, se seraient fait connaître autrement, mais qui, en se rencontrant, en se côtoyant, en organisant des concerts, spontanés, bien sûr, ont permis aussi à une culture alsacienne de renaître. Donc une culture fondée sur la connaissance de l'histoire, mais aussi la connaissance de la littérature et une très grande créativité. See, was hört man dann? Ist dann sonst gsi, dass man in der Wielerwald nüs gesimblet sind. Für Existenz und Gesundheit, Mörder, Vater, Kind. Alle weg, mir wissen es, fragt doch nicht so dumm. Mir wissen, wenn sie's wissen wollen, dann geht's wieder rund. Du nimmst die Schöpfer, ich mich Schiffer, Klavier. Seid wir die von Wieswil und spielen mir. Wir sind einfach wieder da, wenn sie kommen, wenn wir wohnen schließlich da, wir sind der Hand. Nein, da wird kein Stein auf der anderen drauf gesetzt, für der Affe kannst du reden, sonst wird wieder. Danke mir mal zurück. Wie ich das damals gesehen, im Winter und im Frühjahr sind wir ganz verstritten gesehen. Ich treu dir nicht und ich treu dir nicht, haben wir einander Zeit und man
an das Wort im Mühlraum breit. Der Platz haben wir verloren, trotzdem wird's nicht beutz, wie in der Waldwunder wie in Harrisburg, wo schon miteinander geht. Der Gemeinderat gibt's den Schaller vom Schaffhäus am Abend, dass überall, wenn's losgeht, uns Schaller sind. Wir sind einfach wieder so, wenn sie kommen, obwohl ein schweres Licht da, wir haben sie in der Hand. Nein, du wirst kein Stein auf der anderen gesetzt, für der Affe kannst du am Rhein, sonst wird mir junge Bürger verrückt, wie ein Zeitungsrat studiert, der Katastrophe in See, wieso der Hitze interessiert. Ein Gift, Pest und kein Gegenmittel, wer zahlt's drauf? Wie Bürger ohne Faltenhüs, uns Leben her da drauf. So war in der Probe vor ihrem Gesangverein. Ja, was machen seine Bürger jetzt? Ist Thema Nummer 1. Danke nur, dass das bei uns am Kaiserstuhl passiert. Das Gesangbuch blieb weg, sie wissen eigenes Lied. Wir sind einfach wieder da, wenn sie kommen, ohne schweres Licht da, wir haben sie in der Hand. Nein, du wirst kein Stein auf der anderen setzt, für der Affe kannst du am Rhein, sonst wird wieder. Erfordert unser Schwarzwald, ist doch wunderbar, Hitze ist noch Vogese und Alpen hoch und klar, und der Flee am Rhein und ein Betonberg, das ist Wissenheim mit seinem scheiß Atomkraftwerk. Kannst du noch zählen, wie viel sind's jetzt schon gesehen? Unfall und Störungen in der Harrisburg am Rhein. Unsere Politiker haben nur mit schönen Worten abgelenkt, aber wir haben mit der Füße im Sack kein Wiener Platz denkt. Wir sind einfach wieder da, wenn sie kommen, ohne Schlüssel da, wir haben sie in der Hand. Leider wird kein Stein auf der anderen setzt, jeder Affe Kasche am Rhein, sonst wird wieder. Alle Umweltschützer vor Hamburg und Berlin, vom Elsass und vom Schweizerland und vom fernen Wien, vom Bayerischen, wo schon der erste Atomruine steht. Meinst du, dass der etwas machen, wenn's bei uns da weitergeht? Ja, das Volkskraftwerk am Rhein hat Hoffnung erquickt. Wir kleine Lied haben unsere eigene Muskelkraft entdeckt. Unser Elektromann hat Apparat gebaut, das im Ernstfall in ganz Europa unserem Radio läuft. Wir sind einfach wieder da, wenn sie kommen. Viele sterben da, wir haben sie in der Hand. Leider wird kein Stein auf der anderen setzt, wir der Affe Kasche am Rhein, und wir wieder gesungen auf dem Platz, gesungen auf dem Platz, gesungen auf dem Platz, gesungen auf dem Platz.